Le faucheur. Le cou musclé, saillant de sa chemise ouverte. Le faucheur fait siffler sa fourre, mais, se dressant, affûte d'un coup sec le fer rude et grinçant, où la sève des blaireaux une larme verte. Depuis que les grands coqs ont sonné le réveil, au milieu des épis pleins d'un bruit de cigale, le geste large, avec des cadences égales, il s'avance pieds nus et la tête au soleil. Voici le soir. Il est maintenant hors d'haleine et s'essuyant le front au revers de son bras, sur le sol crevassé que piquent les blairas. L'heure est morne. Il s'assied en regardant la plaine. Enfin, sa tâche est faite. En crawlant, la moisson a tracé sur la terre un lumineux sillage. Bientôt, il reprendra le chemin du village, marquant son pas moins lourd d'une allègre chanson. Mais aussi que d'efforts, que d'heures douloureuses, pour ce peu de froment quels travaux sont les siens. Et le noir souvenir de tous ces mots anciens voile l'orgueil éclos en ses paupières creuses. Il revit les matins éternellement longs, que l'automne engourdit sous une brume froide, tandis que ses chevaux tirent, la tête roide, les cieux qui grincent et butent en tournant les sillons. Vient l'hiver. Oh, les surfracas de la tourmente, qui font crisper les poings et font serrer les dents, alors qu'à l'horizon grincent les bois stridents, et que par les vallons neigeux le grain fermente. Puis ce sont des défis, des luttes, des combats, sous l'orage, à travers le mistral qui vous broie, des combats où, pareils à des oiseaux de proie, des nuages noirs rôdent par les cieux bas. Et ce sont les ardeurs blêmes des canicules, dont le souffle embrasé brûle l'azur flétri. Et, dans un lourd silence assoupissant tout cri, les labeurs sans repos des jours sans crépuscule. Mais qu'importe les mots soufferts, sur les hauteurs, ainsi qu'un lever d'astre apparaissent les meules. Il croit ouïr déjà la chanson des aïeuls, se mêler au fléau rythmique des batteurs. Et consolé, voyant que l'Occident rougeoie, il se lève et, joyeux, contemple au bord du champ les moissonneurs lointains qui, dans l'or du couchant, semblent danser autour d'un vaste feu de joie.